Ырыа доҕуһуолунан бары да бары тэтимнэрин олус күүскэ ыллылар. Иннокентийгэ махтал, өссө биирдэ оһуохайга өссө биирдэ ыллыахпыт диэн эрэнэбит. Инники баран иһэр Сулус, иккискэ Дохсун. Үһүскэ мантан көрөрбүтүнэн көтүөх баран иһэр курдук көрөбүт. Онон дьэ үс эргиир дистанция билигин даҕаны уһун. Онон ырыа тойук мантан киһи баар буолуоҕа. Санаабытын түһэрбэппит. Бу кэннэ оһуохайы умнубаппыт. Бастакы эргиир бастакы туорайыгар тиийээҥҥэ, инники күөҥҥэ иһэр биһиэхэ Сулус. Сулус инники Намылуһун сүүрүгэ, иккискэ Дохсун уонна дьэ мантан көрөрбүтүнэн Мохсоҕол Уус Алдантан үһүскэ таххыбыт, төрдүскэ Көтөөх, бэһискэ Элэһин, алтыска Айхал уонна ити сэттискэ Харачас түмүктээн иһэр. Дээрэ нөҥүө уста ортолотуутугар инники көҥҥө дохсун таҕыста, ол гынан баран Сулус кинини ыыппат. Сулус диэн Сулусчаан этэ, онтон билигин кини Нам улууһугар көһөн Сулус буолбута. Сулус быйылгы Манчаары ньуларын 2025 сыллаах илин кэлин түсүүтүн 7 километрга 11 мүнүүтэ 6 секунда 35 сотай көрдөрүлээх иккискэ тахсыбыта. Ол сүүрдүүгэ кыайыылааҕынан дохсун таххыбыта. Онтон үһүс миэстэҕэ Айхал таххыбыта. Ол сүүрүктэр бары билигин биһигин небитигэр илин кэлин түсүө сылдьаллар. Онтон Көтүөх, Карачаас, Мохсоҕол, Элэһин бэйэлэрин командаларын Манчаары оонньууларыгар көмүскээбиттэрэ. Билиҥҥи бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ инники күөҥҥэ Сулус, иккискэ Мохсоҕол таххыбыт мантан көрөрбүтүнэн иккискэ Дохсун, дьэ манна ааһан истэхтэ барыларын көрүөхпүт. Бастакы эргиирдэрин аттарбыт икки аҥаар мүнүүтэнэн түмүктээтилэр. Сулус инники дохсун иккис, үһүскэ Элэһин таххыбыт, төрдүскэ Харачаас, бэһискэ Айхал, алтыска Мохсоҕол, сэттискэ ким хааллай? Көтүөх. Көтүөх кэнники хаалла. Иккис эргииргэ бардылар, оттон манна олус күүстээх састаап диэн этиэххэ наада. Дохсун билигин бытааннык баран иһэрин көрүмэн, кини 10 километрга Сахабыт сирин правительстволарын билигин кыайыылааҕа буолар. Дэрэ киирсиибит антах тиийэн сытыырхара. Сулус инники испитигэр дохсун кииттэлээн эрэр. Ол курдугуттан дохсуну кэпсээн-өссөөн аһарар буоллахпытына, 2 тыһыынча 23, 2 тыһыынча 22, 24 сыллардаах Сахабыт сирин правительствотын билигин кыайыылааҕа буолар. Мэр Кубогын 2 тыһыынча 25 сыллаах хаһаайына Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Сулус Мэр Кубогар Дохсун уонна Айхал кэнниттэн үһүс миэстэлээх Айхал Мэр Кубогын иккис миэстэлээҕэ төрдүскэ иһэр. Дэрэ нөҥүө устаҕа манта көрөбүтүнэн аттарбыт кутуруктара турдулар. Билигин түмүктүүр эргииргэ барыахтаахтар. Маннаттан опыттаахтарынан дохсун буолар. Дохсуну Гавриил Макаров сүүрдэн иһэр. Иккис сүүрэн иһэр Сулуһу Иннокентий Иванов сүүрдэн иһэр. Үскэ Харачаас. Харачааһы Николай Николаев сүүрдэн иһэр Айхалга Бэргэн Охлопков уонна дьэти Элэһиҥҥэ Спиридон Тимофеев. Мохсоҕол алтыска Көтүөх хим биир сүүрэр боттарыттан быйыл Саха сирин правительствотын бирииһигэр эмиэ илин-кэлин түсүһүөхтээхтэр. Эрэллээхтик инники иһэр дохсун, дьэ дохсун хас ойдоҕун аайы сулустан тэйэн биэрэн баҕарталыыр. Ол гынан баата сулуһу манна хас сарсыарда аайы дьарыкка кэлэн көрдөххө, дьарыктанара олус түргэн тэтимнээх буолар. Биир эргиир хаалла. Дохсун инники иккис эргиирдэрин 4 мүнүүтэ төрдөн биэһинэн түмүктээтилэр. Дохсун эрэллээхтик кыайыытын диэки барар Сулус иккискэ, Сулус тутурдаах баран иһэр. Үс миэстэҕэ кытаанах киирсии Харачаас уонна Айхал. Бэһискэ Элэһин иһэр. Элэһини күүскэ үлэлэтэн иһэр. Түмүктүүр эргиир тумбастыкы туорайар тиийээҥҥэ Никиэр Дохсун! Дэ Дохсун мантан көрөрбүтүнэн сүүрбэччэ уста ырдыктаах олоҕор эллээхтик инникиэр. Дохсун! Нөҥүө уста туорайыгар киирдэ, иккискэ Сулус. Бэрэ Сулус тэтимин эмиэ курдук ол кэмҥэ үһүс миэстэҕэ иһэр Харачаас Айхалтан тэйэн биэрбит. Саха аттарыгар бүтэһигэр дылы туох да биллээччи тоһох эмискэ баран иһэн турунан кэбиһээччилэр. Ол гынан баран убайбыт Александр Афанасьевич Капитонов этэринии туох да мөккүөрэ суох уверенно Инники иһэр Дохсун. Дохсун тохтомо көрөөх инники. Ол гынан Мандей Накентий Иванов сулуһу үлэлэтэр да үлэлэтэр. Үс миэстэн киирсибитигэр уларыйдахха эрэр Харачааска Айхал кииртэлээн эрэр. Айхал Манчааранньууларын үс миэстэлээҕэ, Мэр Кубан иккис миэстэлээҕэ кииртэлиир. Харачаас Мэр Кубан бэрт кыранан үс буолбута. Ол кэмҥэ Дохсун, Дохсун тэтимин харата түмүктүүр кэмигэр Сулус кииртэлиэн баҕарталыыр. Үс миэстэҕэ испит Харачааспыт ол кэмҥэ Айхалтан тэйэн биэрэр. Бу сүүрдүүбүт кыайыылааҕынан эрэллээхтик инники иһэр тохтомөккөр оһох Дохсун Таатта улууһа уочараттаах кыайыытыгар хайдах курдук фиништыырын көрүөххэйин. Уһун тыыннаах сындалыйбат, уһун тыыннаах тулуурдаах саха боруодааттарын сүүрүүтүгэр үс эргииргэ кыайыылааҕынан таххар Дохсун Таатта улууһа. Тренер Николай Пермяков, сүүрдээччи Гаврил Макаров. Иккис миэстэҕэ түмүктээн иһэр Сулус! Сулус! Манчааранньылар иккис миэстэлээҕэ, Мэр Кубогын үһүс миэстэлээҕэ Агатут Патромон тоҕуон сыллаах үбүлүөйдээх сүүрүүтүн үрүҥ көмүһүн эбинэр. Уонна үһүс миэстэһин киирсибитигэр кыайыылааҕынан таҕыста Хаҥалас улууһуттан Харачаас. Төрдүскэ кэллэ Айхал, бэһискэ түмүктээн иһэр Элэһин, Алтыска Мохсоҕол элэһини күүскэ кэрдэн иһэр, көтүөх ол кэмҥэ туораабыта. Бу аттар аны биир ыйынан 10 километрга барыахтаахтар. Уоннаттан хайдах турукка сылдьалларын билигин көрдүбүт. Элэһин түмүктээтэ. Уонна Мохсоҕол алтыһынан түмүктүүр. Доҕоттор ханна да тархаспаппыт. Түмсүү оһуохайа билигин буолуоҕа. Элбэх үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээбит АГАТУ ипподромун түмүктүүр оһуохайыгар бука барыгытын ыҥырабыт.